Olulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Nazi ziphambili. Onke amehlo ajonge eMexico ngokuhlwanje njengokuba iqala indebe yehlabathi yebhola ekhatywayo ngentsimbi yesithoba. You had at least 8 hours. At least. So you did have the luxury of time. I did not have all South Africans to support our team. But the quantity didn't give you any of that. Inhloko yamagosa esendlela eGauteng umnumzana Samuel Mashaba ixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba yayingenaxesha laneleyo ukuxelela icandelo lezobunhlola ngesigadle sasithuthi iziyobisi ukusuka eThekwini ukuya eGauteng. Abahanelwa ababini ababanjwe malunga nokubulawa kwenzalelwane yaseMozambique eMossel Bay eNtshona Koloni kule nyanga iphelileyo bagcinwe luvalelweni emva kokuvela enkundleni ebutsheni bemini. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umzantsi Afrika neMexico zibuyisa inkumbulo yesithoba ngokuhlwanje xa sizakube zingquzulana zivula umdlalo wendebe yehlabathi yeFIFA ka-2026 eMexico City. Kaloku ngolu suku lwanamhlanje kwiminyaka eli-16 yadlulayo lamaqela amabini aye kwaqubisana kumdlalo wokuvula indebe yehlabathi ka-2010 eSoccer City eGauteng. Ukanti ke amathandazo yadibene kwiindawo ezahlukeneyo ezakubukela bhiyozele lo mdlalo. Masitsibe kwintatheli yethu yezemidlalo uMduduzi Ndlovu ekwenye yezindawo kubhiyozelwa kuzo eSandton Gate eGauteng. Mduduzi, kwamkele umoya ngowemibhiyozo jikelele kweli, kodwa ngokuqinisekileyo kukhona ukubamba umphefumlo, kunjalo? Angibingelele ngisho ngithi kumnanzi kubalana la ngikhona, mina ngiyafisela ukuthi ngabe nawe ulana la ngikhona khona. Sise Sandton Gate lana la njengoba ubona kugcwele bantfu, uyeva kunemsindvo bengivani kumatima ukuthi ngikuve nekuthi uthini kahle, kepha ngivile ukuthi uyakhuluma ukuthi nginabo banaba abalaceni kwami ndihlaba nto phambili libabanyana lomunye nginozinto banyana losiqhubeka konyalo ngoandile Dlamini nabo bathi batobungata bafisele ibafana bafana ukuthi yende kahle phela njengoba uqala umqhudelwano wezebe emhlaba uyaqala nyalo ebusuku yembukeli ibafana bafana ifona netulu neMexico umlambo lesikhuluma ngawo lona irepeat ya 16 years ago eNingizimu Afrika. Andile Dlamini nginozinde kwebanyana uyafika ukubuyela eJapan yena bakithi athafika nje ukuthi ngeke aliyekele lifuba lekuthi athi naye kubungata afisele nebafana lokuhle kodwa. Andile uhambile le ndlela uyabuya na kunzebe emhlaba ibanyana siyayati ile eFrance siyayati ile eAustralia. Yini lokwendekako nangabe ngumdlali ngalethi khathi leti kanjena? Amagame kanje awekho lula kakhulu, njengoba ushilo ukuthi sibuye eJapan nami ngibuye ukufunda okuningi, and ifootball yangale advance too much. So engqondweni yabo right now ukuthi bafuna ukurepresent country with pride. Everyone wants to do well for the country and everyone wants to make history, and obviously they will be carrying this flag with passion and with all of their hearts, because no one wants to be on the field and disappoint the country. So the only thing that we can do is just support them, Tina. Create the hype as much as possible, just to show them how important it is for them to be there. The only thing that we wish for them, we wish them nothing but the best. Uthixo abe nabo ngaso sonke isikhathi, ndiyazi uba laba khona bane nerves, and marine nerves ziphuma xa ugcibe ukukhahlela ibhola, kodwa kuningi ukuthi mele babumbane babe into enye, ukungabi nokuthi kune separation kunoyi-1 le kunoyi-1 le, kodwa maba together bahlangene bayinto eyi-1 ayikho into ezobahlula. Andile Dlamini nginozinde kubanyana ubuya khona kumqhudelwano wendebe emhlaba uyayadi le mfo lakhuluma ngayo. Andile kepha sibonile iqembu lihlanganiswa kancane umqeqeshi soneminyaka cishe ibe ngu5 lokusho ukuthi isikhathi eside sinemqeqeshi munye lokho ngabe kuyasebenzela na? Ucoach wethu wenze into ebaluleke kakhulu, ubuyisa uthando
ubuyisa uthando lama South Africans, uthando lebhola ku South Africa. And I think ukuthi ngesandla lesa siyenzile nale foundation asenzele yona, I see positive things coming. Hugo Bruce, we are behind you and the boys. We are behind you and your technical team. We are behind you and the association. We are behind you with all the sponsors that sponsor Bafana Bafana. Guys, it's not easy ukuthi ufike usponsore abantu bebangawini ubawinise ube nabo ngaso sonke isikhathi. So do not give up. All the time support our association, give the sponsors to the boys and girls so that you can see progression, so that you can see friendly games and growth. And Hugo Bruce gave us that excitement as a country, and we can see a lot of young talents coming up. I mean, the excitement in our PSL, it's proof that, you know, Bafana Bafana is doing well and everyone wants to be in the national team and is not taking the badge for granted. So I'm so happy to, you know, be here today and celebrate them. There's nothing beautiful like making a noise for our boys right now. Sibonga kakhulu ku-Andile wakwaDlamini nozinti webanyana banyana. Siyamathi ngeligoli lakhe lelakuduma mhlaba wonke besidlala kuma-Olimpiki siseLondon. uBashini Mphosha lona ngumodise bathi ikasi lamakasi Soweto yini abakithi Phosha Sanibonani lapha emakhaya hope wonke umuntu ushap. ithini indaba yakho ngebafana bafana naku liyasuka liyahlala kusele 2 hours? Indaba yami excited namhlanje ngebafana bafana. You know, we've been waiting, gents, for almost 10 years. Uguchi, we need to go play World Cup. The last time we played World Cup, it was a class of 96. So I just want to congratulate the boys, you know, to making it this far to qualify for the World Cup. And I'm sure, guys, you've been preparing mentally, you fit. You've been waiting for this day to rewrite your own history. Bega, ngithi shabalala, wayeshayelezi. You guys, there's new style, man. As one in a new celebration. This is the celebration, eraser, you know, that celebration created the foundation for you guys. So it's about your time to create your own history. So, but the country is behind you. Me now push confidently. So win or lose. Bafana Bafana, Bega, sing that national team, sing that national anthem with pride. Bega, the rest will follow. But you guys, I trust. Ukuthi you understand, ukuthi you sacrifice, you compromise so much. Ukuthi ningabi nama families enu, ningabi nengosi zenu, taking your kids to school. Aniko, you pray, you absent just because you're presenting the country. Make it worth it, gents. Bega the country namhlanje yaduma. Ningasport, gents. Noma kuyi-draw, sizoba right. Noma kuyi-draw, sizoba right. Ikhulumile legend akukho lengakusho mase khulumile legend lefana na Phosha Ngubashini wakamodise silabani sekubanyana sedlume ngako. Uyasho ukuthi iNingizimu Afrika kumele bantimisele nje kuphela isupport kuphela labacela event lonke ukuthi kube lonke live libe behind Bafana Bafana njengoba umdlalo uqala ngensimbi yemfica ngo9 o'clock ebusuku. Bafana Bafana ifona ledulo leMexico City Bafana Bafana siyavena sibuyela ku West Studio. Sibamba ngazo zozibini mntu. Ukanti umqeqeshi weMexico uthi akukho mave eminyaka engama-50 esebholeni nawo afikelela kwimvakalelo yendebe yehlabathi esindlekwa ilizwe lakhe iMexico. Indebe yehlabathi yeFIFA yalonyaka iyaqala ngalenhlwa ngongquzulwano lwabanye osotheko iMexico noMzantsi Afrika kumdlalo kaGroup A eMexico City. Amanye amaqela kuGroup A Czech Republic neSouth Korea aza kungquzulana eGuadalajara kusasa ngomso ngokwexesha lalapha ekhaya. iMexico seyiqule yaligangathi ilungiselela umdlalo wayo wokuqala wetumente njengeBafana Bafana ngo-2010 nayo ithwele amathemba ilizwe layo emagxeni. iMexico ikwanqwenela ukwenza imbali ngokuphumelela umdlalo wokuqala wendebe yehlabathi kwizihlandlo ezisixhenxe ikwi-World Cup. Eliqela alibethwanga kwimidlalo esibhozo okuza kuthi kangoku. Imidlalo esibhozo ingabethwa yeyona midlalo mininzi nayo iMexico ingabethwanga kuya kwindebe yehlabathi. Kusenjalo iCzech Republic iza kudlala ngaphandle kwabadlali abazintandane eyayinabo ukugqibela kwayo kwindebe yehlabathi kwiminyaka engama-20 edlulileyo. Umqeqeshi uthi baza kubhinqa
ezifutshane ukuze bafumane iziphumo abazifunayo. Lo mqeqeshi uqale ukuqeqesha ngoDisemba unyaka ophelileyo. iCzech Republic iza kudlala neSouth Korea ekuseni ngomso ngokwexesha loMzantsi Afrika. Kwelayo icala iSouth Korea iza kukhaba ingxelo zokuba le ndebe yehlabathi eyokugqibela yekapteni yayo uSon Heung-min. Eliqela lase-Asia libonwa njengentandane ukuphumelela umdlalo. iSouth Korea iza kunquzulana neBafana Bafana ngomhla wama-25 kule nyanga. Sinamkele kwakhona. Inhloko yamagosa ezendlela eGauteng uMnumzana Samuel Mashaba ixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba yangenaxesha laneleyo ukuxelela icandelo lezobuntlola ngesigadla besithuthi iziyobisi ukusuka eThekwini ukuya eGauteng. uMnumzana Mashaba unika ubungqina kule komishoni ePitoli. Ikomishoni kaMadlanga namhlanje ePitoli ithe wambo ngasentla izikheli neziluhlaza yaka izikipa ukuhlahla umdlalo ngenamaginqiginqi kwinkxaso yayo ngakwibafana bafana eza kunqobana neMexico. I urge all South Africans to support our team. Bafana Bafana, pull all stops and make us proud. Kambe ke kuqalwe ngokuchothelwa kwekomishoni ebimiselwe ukuqhutywa nosomashishini uTumelo Nku ngokuphathelene nezityholo zegalelo lakhe kwiziyobisi ezingangekilogram eziyi-700 ubunzima ezithekelelwa ukuxabisa i-300 million rand. Uku emva kwesicelo sakhe ngegqwetha lakhe uCharles Du Plessis ukuba ubungqina bakhe buhlehliselwe uLwesine weveki ezayo umhla we-18 ebalula ukuswelekelwa ngosapho zeke. Usihlalo wekomishoni uJaji Mbuyiseli Madlanga wanqwala. Kananjalo ikomishoni ivulele inhloko yecandelo lamagosa ezendlela eGauteng nowayesakuba libambela sekela mlawuli kwelicandelo uSamuel Mashaba ukuba angqine ngezityholo zokubandakanyeka kubuqhetseba nobukrelemnqa beziyobisi. Ivule ngelithi makatandalazise uxanduva wayenalo kwisihlalo sakhe ngoJulayi ka-2021 zewabalula nokuba walunyukiswa ukuba angazithi paha iinkcukacha zobuntlola ngalomba kumagosa aphezulu. And so he says to you, don't be careful who you share the information with because there would be high-ranking officials involved. You take that you decide you're not going to tell anyone about this. You're going to deal with it on your own. I didn't take it light. Okhokela ubungqina uye wagxininisa ukuba uMashaba wayekwazi ncakasana okuthwelwe sesisigadla esasisuka eThekwini sisiza eGauteng kwinkampani yezothutho iAirton. On Friday it was in progress already. I don't think I had that luxury of time. No, you did. Because you knew Thursday night that there are drugs in the vehicle. You went to bed, you slept, you woke up the next morning, you were given no new information, and then you still ask him to come back to you, and then you activate your team. You had at least 8 hours. At least. So you did have the luxury of time. I did not have. Lo gama awuqini kwaphela umnqwazi wekomishoni ngokuba uMashaba waye kulawulo lwesithili seRibeng isigadla esasimele ukudlula kuso zange anikeze ngeenkcukacha kwicandelo lokuhlola ulwaphulo-mthetho lwesisigadla de waqenqgeleka iiyure ezisibhozo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Inkqubo yezempilo ehamba-hambayo efumana inkxaso-mali kwiMelika nenceda amadoda amaninzi ukuba afikelele kwiinkonzo ze-HIV yethulelwe umnqwazi ngunozakuzaku omtsha waseMelika ukweli. uLeo Brent Bozell wesithathu utyelele ikliniki empangeni kunxweme olukumantla KwaZulu-Natal ukuze azibonele ngokwakhe igalelo leenkqubo ezixhaswa ngemali yiMelika ekubeni uluntu lufikelele kwiinkonzo zezempilo. Utyelelo lwakhe luza njengoko iMelika iphonononga inkxaso-mali yexesha elizayo eAfrika kulandela unqamlo olumandla olwenzeke phantsi kolawulo lomongameli waseMelika uDonald Trump. Umtholampilo ongumahamba nendlwana ogxile kwabesilisa sewusiza amadoda amaningi ukuthi azi isimo sawo sesandulela ngculazi.
Inani labasaziyo isimo sabo selikhuphuke kusuka ku-90% kule ndawo ngo-2024 kuya ku-97%. Ngesikhathi livakashele lo mtholampilo wamadoda eMpangeni, inxusa laseMelika eNingizimu Afrika uLeo Brand Boswell wesithathu uncome abasebenzi bezempilo baseNingizimu Afrika ngeqhaza abalibambile ekulweni nesifo sesandulela ngculazi. Lolu hambo luyingxenye yokuhlola kwakhe imiklamo esekelwa yiMelika yokulwa nesandulela ngculazi. INingizimu Afrika ithole uhlelo olubizwa ngePepfar Bridge Plan oluyisigidi ezingu-115 zamarandi oluphele ngoMashi kulo nyaka. When you think about what's been done to help people who suffer from HIV and other diseases, and it's truly frightening to consider where we would be had we not been doing this. Iziphathimandla zezempilo zithi iKwaZulu-Natal isifundazwe sokuqala ukusebenzisa lolu hlelo oluhlose ukufinyelela kubantu besilisa abangavamile ukuya emtholampilo noma ezibhedlela ukuyobheka isimo sabo sempilo njengesandulela ngculaza, umdlavuza, isifo sikashukela nezinye izifo. Bathi lolu hlelo lube nomthelela omkhulu ekuhlolweni kwe-HIV phakathi kwamadoda. Leyo mali iyasebenza ke silekelela ekutholeni amathuluzi okusebenza njengawo actual imoto lezi ezingomahamba nendlwana eziletha usizo lomtholampilo ebantwini. Abashayeli bamatekisi endaweni bathi lolu hlobo lomtholampilo luyabasiza njengabantu abahlezi besemgaqweni. The driver bethu they are around to 400. Babuya bekhathele isikhathi esiningi mangabe behambile bedinga ukunyangwa, and luckily ikliniki yethu ivala ngo-past 5 of which bayakhona ukuyifica mangabe bebuya lapha babuya khona. Kanti ikusasa lemklamo efana nalena isengcupheni njengoba kungacaci noma lusazoqhubeka uxhaso lwezimali lwePepfar. Ingonenhlakanipho Magwaza, ezindabeni ze-SABC eMpangeni. Umkomishinala wezesipolisa wephondo iGauteng uNjengele Tommy Mthombeni uthi baza kuxhaphaxhaphisa ukubamba abanesandla ekubulaweni kwabantu abali-12 kwenzakala abali-15 kwindawo yamatyotyombe iJumpers eCleveland ngokuhlokwa ngoLwesibini. Uthi benza unako wokulandelela inkcukacha kwinzame zokuba izigilamkhuba zigagane nengalo yomthetho. Ngemva kwesigameko esishaqisa abaningi esenzeke ngoLwesibili ebusuku, namhlanje amaphoyisa abuyele endaweni yesigameko esehambisana nababhekeleze izindlu ngaphandle komkhandlu udolobha iGoli. AbakwaSidlodlo bathi senyukile isibalo sabantu abalimala. The numbers for the injured is currently standing at 15, and the deceased still stand at 12. In terms of the progress for the investigation, we managed to interact with the victims, those whom we could at least access and obtain their statement. Ababhekeleze izindlu eGoli bathi ziyachanasa izelelesi kule ndawo, ngakho bazofaka izibane namakhamera ukuze kuxhakathiswe inzwe laboya. Funeke sibuke ipossibility yokufaka ama-solar high mast anamakhamera njengoba senza nakwamanye ama-informal settlement ukuze sikwazi ukumonitor i-movement la, sikwazi futhi nokuthi silekelele amaphoyisa. Le nsizwa ibona lambukela iqhuga isinde ngokulambisa, isinde kukubi njengoba kuthiwa kuvele kwafika itekisi lohlobo lweKantam emhlophe ebeligcwele insizwa evele zadilika la zihlome zizingovolo zavulela ngenhlamvu, kuthiwa iqale zavala intuba eyokungena nokuphuma kule ndawo zaseyidumisa izulu lezandla kwashona abantu abayishumi yedwa wabo washona lesibhedlela. Iningi labantu lithi namanje lisathuthumela. Abanye batshela iziko lendaba ze-SABC ukuthi kudingeka ukuthi bakwazi ukuyoyishutheka ngaphansi kwembhede yabo ukuze baphephe. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibika ngiseCleveland eGoli. Kukhangelwa uZenande Chilwane oneminyaka engama-21 nowalahleke ukusukela ngecawa kulindeleke ukuba kuqhutyekwe nokukhangela ngomso. Indadi zamapolisa zikumisile ukukhangela emva kokuchitha imini yonke becoca umlambo iCrocodile nodonga lwayo oluxineneyo. uChilwane bekhwele kwinqwelo mafutha etshone emlanjeni embombela. Imizimba emibini ifunyenwe kwisithuthi ngethuba sikhutshwa emanzini. Inqwelo ntaka ibhabha phezulu esibhakabhakeni ikhangela uZenande Chilwane.
elityenyana lineminyaka ama-21 ubudala lalahleka ngentseni yangecawe. Lusuku lwesihlanu namhlanje kuphicwa naphansi kwesicithi. Usapho kunye nabahlobo bangungelana apha mihla le ukunika iindadi ezahlukeneyo inkxaso. We are very, very much concerned. It's not I mean, first day when we saw them go into the water, it was just like, this is a sacrifice and something that we highly appreciate. And so it's very concerning that it's a dangerous environment and there are many obstacles. The terrain, I mean, the water current is strong, the water is cold, and time is ticking. You think about where he's at, because our hope and belief is that he's alive. The temperature of the water at night, is he hydrated, is he hungry, all those things, they come into your mind and they traumatize you. Iqela lohlangulo lihamba kwiindonga ezishingeneyo zomlambo ozele zingwenya ngethemba lokufumana uChilwane. This morning we started with the helicopter that came in from EMS in Mpumalanga. They did more than an hour fly through for us on the river. They searched the section from where the vehicle went in all the way down to the N4 bridge at Kanyamazan. Unfortunately, they didn't find the person we were looking for. Iindadi zihamba kwaye zintywila umgama ozikhilomitha ezintathu ukuya kwezine. Zigqogqa ngaphakathi nangaphandle komlambo. Usapho lunxungupheleyo lucela uncedo nangakumbi. Emotionally, obviously, it's devastating. You want to get that closure, but from a position we are standing on faith, and we believe that at God's appointed time we'll find him. And we are just encouraged by the love and the support of many people coming from the community. We've had government stepping in. Ngeli lixa uGodfrey Viko kunye noTintswalo Khoza kulindeleke ukuba babekwe kwikhaya labo lokugqibela ngomgqibelo. Abarhanelwa ababini ababanjwe malunga nokubulawa kwenzalelwane yaseMozambique eMossel Bay eNtshona Koloni kule nyanga iphelileyo bagcinwe eluvalelweni. Ukubanjwa kwabo kulandela uqhankqalazo olunodusho oluqhamuke kwanonqaba ngethuba kutshiswa amatyotyomba liqela kwahlaselwa ixhoba de laphulukana nomphefumlo. Esi sibini sivele kancinci kule nkundla phambi kokuba ityala limiselwe uLwesine weveki ezayo nalapho kulindeleke sifake isicelo sebheyile. Sityholwa ngokubulala uThomas Chungwane waseMozambique oneminyaka eyi-27 ubudala. Oku kulandela umngcelelo owawuchasene nabemi bangaphandle kwilokishi yakwaNonqaba. Amapolisa wakabambi umntu kwisiganeko sokubulawa komi waseMozambique wesibini. Amakhulukhulu wabemi baseMalawi naseMozambique sele bewunikele umva uMzantsi Afrika ukubuyela emazweni wabo wokuzalwa. Oku kwenzeke ngokubambisana phakathi komasipala waseMossel Bay kunye nemizi yozakuzo yalamazwe. Kule mpelaveki umasipala wale dolophu uza kukhokhela umngcelele omemelela uxolo ngokubambisana nabakwalizwi. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eMossel Bay. Abahlali baseXhorha eMpuma Koloni bamemelela ungenelelo lwesebe lezempilo kwiziko mpilo labo elibhidlikayo. Oku kuze emva kokuba isichotho sonakalise iziseko zale kliniki bakwakhalazela ukushokoxeka kwamayeza ungabikho kwamanzi batyhola ngelithi mnye kuphela umongikazi osebenzayo kule kliniki yaseMpama. Iphondo liyaqhubeka nokuba nengxaki yezakhiwo ezingekho semgangathweni. Abahlali bathi le kliniki iye yamoshakala ngakumbi emva kokuchaphazeleka kwimvula ezinkulu ngo-2024. Bathi bazisile izikhalazo befuna uncedo kwisebe lezempilo kodwa akude kubekho ncedo oluziswayo. Ikliniki yethu igugile apha. Njengoba igugile nesilingi phakathi iwile. Ngoba kukho ulanto kurhabhuke amazinki. 2024 kwakukhona imvula ekwasithiwa ngunogumbe kudala eyayigcwalise amanzi emilambo. Yabhodlokelo xesha yemka nalo mimoya. Kuyakwazi into yoba mawumke ekliniki kungalungisekanga. Amanye amandla uthi ka ubambeke kakhulu udumke nenhlungu yakho okanye ufele emnyango. Ungabikho kwamanzi nokwenza kungasetyenzwa engekho kwingxaki. Amanesi akekho. Nale nesinye ikhoyo ithwele ubunzima. Abantu balapha bayagcwala. Uyadinwa engqondweni umntana ncama aphumule ngoba udiniwe ngoba usebenza yedwa. Njengoba esebenza yedwa kanawo namanzi wakha ngenhloko wakha etepini ngenhloko ngoba kho kwamanzi ekliniki. Sibona ke olosizi lunjalo sicela ukongezelwa amanesi kuhulumente.
Isebe lithi likwiphulo lokusombulula le ngxaki. Isebe liqeshe inkampani ye-project management iTrivoron ukuba yenze uvavanyo olubanzi lwekliniki yaseMpame kulandela ingxelo zomonakalo ngenxa yemvula nangenxa yesimo sezulu kule ngingqi. Lo msebenzi uyakuqalisa xa izigaba zenkqubo yokuthenga stages of procurement process zigqityiwe. Isebe lithi liza kuziphanda izityholo zokungabikho kwamayeza kule kliniki. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eCaugha. Kwezemidlalo, umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus indoda exakeke ngeyona ndlela kwaye kuninzi okusepleyitini yakhe, ukanti kuseza kuba njalo de kube itumente yendebe yehlabathi ezayo kwisithuba seenyanga ezili-16. Amagala abadlali abonzakeleyo kudingeka abuyiswe kwiqela. Abadlali abasejongo nabo badinga ukuqukwa abadlali ukuncedisa iqela liphumelele indebe yehlabathi ityeli lesithathu elandelana, into engazange yenzeka ngaphambili. Last year, we always say 18 months out from the World Cup, 12 months out from the World Cup. You know who's got big injuries, who might be ready for the World Cup. And then it's only injuries that you probably get from December to March, which you really worry about if there's big injuries again. So I think we've got a pretty good idea which players we can take, which players we have to put game time into. But winning will always stay the most important thing. But definitely with some matches, we'll have to get more game time into some guys who doesn't have enough caps for if we need them at the World Cup. So no, we would like to go unbeaten like the last year and the previous year. We try to be unbeaten, but we lose 1 or 2 or 3 matches. So we'll try always that is our mindset, but we'll have to do some proper digging and exposure to certain players. Ngokufutshane luxanduva Erasmus aza kujamelana nalo kule season nakwezayo njengoko iqela lesizwe lincwase ukuyikhusela ligcine intshinga eAustralia kulonyaka ozayo. Umqeqeshi uthi okubalulekileyo kuphumelela imidlalo. We all know, if you don't keep on winning, you lose the momentum in all departments, momentum and fans, the whole mood about Springboks if you don't win matches. So we totally understand that winning will always stay our priority. Le season iqala kule mpelaveki ezayo xa uMzantsi Afrika uza kube unyathelana neBarbarians eGqeberha. Ze kulandele urhacaza wetumente iNations Championship ebutsheni benyanga ezayo. Ngalondlela suqonqothile uvimba wangokuhlwanje sile deska esiXhosa sithanda ukunqwenelela bafana impumelelo kumdlalo wangokuhlwanje. Senikhumbuze kaloku ezangomsozi zanoxa bethu ngesizulu busuku benzolo.